Салам алейк, гьуьрметлу тамашачияр! Ингье акваз-такваз 2014 лагьай йисни акъатна, 15 лагьай йисаз кам вегьенва. Адет яз, цӀийи йис алукьайла, чна алатай йисан кӀвалахрикай веревирдида, нетижаяр кьада. Ихьтин план, графикдин бинедаллаз чна и кӀвалах башламишзава. Гьуьрметлу тамашачияр, квез малум тирвал, алатай йис Россиядин Президент Владимир Путинан къарардалди чи уьлкведа культурадин йис яз кьиле тухвана. Гьелбетда, идахъ галаз алакъалу яз, чи республикада, гьа жергедай чи райондани хейлин кӀвалахар авунва, гзаф мярекатра иштиракнава чи культурадин работникри. Къе чаз ихьтин гъвечӀи хьтин нетижаяр кьун патал чун мугьман хьанва райондин культурадин отделдин начальник Бабаханов Майрудин Бабахановичаз. Квез салам алейк, Майрудин Бабаханович. Алатай йис чи райондин культурадин работникар патал гьикӀ кьиле фена? Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Дугъриданни, 2014 лагьай йис Президентдин къарардалди чи вири уьлкведа культурадин йис яз малумарнава. Ва гьам кьилени тухвана кӀанзава хъсан цӀийи-цӀийи мярекатар галаз, халкьдин культура, милли культура, гьам раиж авун паталди, машгьур авун паталди зурба ихьтин кӀвалахар кьиле тухвана кӀанзава, указдални абур къалурнава. Дугъриданни, культурадин йис малумарун им чӀехи вакъиа я, вучиз лагьайтӀа има лишан я къалурзава, гьикӀ чи уьлкведа культурадиз гьихьтин фикир гузватӀа. Ва гьа кӀвалахар фикирда кьуна чна и йис алукьдалди туькӀуьрнава и план, кӀвалахдин план туькӀуьрнава, гьа йис гьикӀ сифтедилай эхирдалди кьиле тухудатӀа, кьиле фидатӀа. Гьа и пландин бинедаллаз чна и йисуз кӀвалахна, и январдин 30-аз чна ачухна и Дворец культурада, Кьасумхуьрел и центрада алай, и йис ачухна, хъсан мярекат кьиле тухвана. Ва инал теклифна вири адаз, администрациядин работникриз, чи и райондин территорияда алай идарайрин работникриз, ва чи Дворец культурадин ва хуьрерин муниципальный учреждение культурайрин работникрин къуватралди концерт гана ва са и маса-маса шадвилер кьиле тухвана. Гьа ихьтин ачух ракӀарар лугьудай, культурадин йис ачухунин суварар чна хуьрера алай вири, саки вири 16 и культурно-досуговый центрайрани кьиле тухвана, ам телевизорарни къалурна, чи халкьдизни и кӀвалах хъсандиз чизва. И алатай йисуз, и культурадин йисуз, дугъриданни, чи райондани и адаз культурадиз лап кьетӀен фикир гана, мярекатрин кьадар, ва чна иштирак авур масанра ихьтин, и чи райондилай къецепата иштирак авур гьабурун кьадар артух хьана ва нетижаярни писбур хьанач. И йисан и кӀвалахар чна веревирд авун патал тӀехирда чи вири хуьрерин культурадин работникар кӀватӀна, и чӀехи ихьтин мярекат тухвана чи и гъвечӀи залда, и Дворец культурадин. Гьанал чна нетижаяр кьуна, и адаз йисуз, алатай йисуз, культурадин йисуз хъсандиз кӀвалахда иштиракай абурун, чи работникрин, гьабуруз ихьтин пуларин ва маса ихьтин премиярни чна гьабуруз гана, шадвилер авуна, лап и хъсандаказ, шадлудаказ агалунин йис мярекатни кьиле тухвана. Майрудин Бабаханович, гьелбетда, ихьтин мярекатар куьне неинки са алатай йисуз, гьа гуьгъуьниз, гьадалай вилик квай йисарани тухузвай тир. Куьне са хейлин ихьтин конкурсра, республикадин ва международный конкурсрани иштиракнава чи культурадин кьегьалри. Гьабурукай лагьана кӀанзава. Дугъриданни, за инал кьетӀен лагьайвал, алатай йисуз и маса йисарилай тафаватлу яз чи работникри, чи культурадин работникри 17 ихьтин чӀехи республикадин ва международный фестивальра иштирак авунва. Ва 14 и мярекатда чаз дипломантар хьанва, яни абуруз хъсан къиметар гана гьабуру авур кӀвалахдиз, гьабурун выступленийриз хтанва. Им гьелбетда чӀехи ам я, чӀехи кӀвалах я. И кӀвалах фикирда кьуна, и чи министр адан культурадин патай глава администрациядиз ва и адан отдел культурадин чӀехиди яз заз, и чазни чухсагъулар малумарна, чазни ихьтин абур ракъурна, чарар ракъурна гьана. Им гьелбетда шад жедай кӀвалах я. И мярекатрикай чун и рахайтӀа, гегьенш тахьаз лагьайтӀа, мярекатрикай, ибур Министерство культурыдин ва Дом народного творчества, ибурун пландал алаз кьиле тухузвай мярекатар я, ибур иштираквал къалурун им чӀехи кӀвалах я, вучиз лагьайтӀа и мярекатра иштиракайла халкьдиз, неинки са чи районэгьлийриз, гьакӀ вири Дагъустандин халкьдиз ва маса ихьтин, эгер кьуртӀа чна, Кеферпатан Кавказда хьайи мярекатар, масабур, абуруз аквазва чи культура амайди, чи культура вилик физвайди ва чи культурадал чна кӀвалахзавайди. 14 дипломант хьун и абурун, и мярекатрин республикадин ва адан къецепатан уьлквейрин иштираквал авай ихьтин мярекатра, им гьелбетда чӀехи кӀвалах я, чна идал дамахни ийизва. Кьвед лагьайди, лугьуз кӀанзава чна и чаз виликдай и чи Кьасумхуьрел виридалай машгьур далдамчийрин десте авай тир. Гьа кӀвалах чалай и цӀийи йис алакьнава гьа кӀвалах. Гьа кӀвалахда чна им са шумуд йис я, кьуд йис я гьахьтин коллектив арадал хкана, гьабур хъсандиз активныйдак кваз кӀвалахни ийизва, гьабур иштираквал ийизва вири зонални, кьуртӀа республикадин ва и маса республикадин къецепата жезвай и мярекатрани. Но и мад лугьузва, и мукьварал, и цӀийи йисан ана чун килигна авуна телевизорани, лезгийрикай сад лагьайди яз, сад яз, гьабурун номер и адаз, и цӀийи йисан огонёкдиз гьанани гьабур эверна тухвана, абурни ам хьана, къалурна чпин гьунарар. И кӀвалахар и са йисуз хьана куьтягь жезвай туш, культурадин йис я лагьана, ибур гьелбетда къенлай кьулухъни давам жезвайди я, чна вири кӀвалахар, вири къуватар эцигда, вири мярекатра садни хкуд тавуна, иштирак авун паталди, къалурун паталди, раиж авун паталди чи культурадин гьунарар, чи абур манияр, чи кьуьлер маса инсанризни, маса халкьаризни. Им заз чиз чи кӀвалахда лап важиблу хилерикай са хел я. Культурадин хилез гьукуматди, къачур президентдини еке фикир гузвайди адан кӀвалахдиз. Чаз аквазва, ада алатай йисуз майдин указар акъудна са хейлин. Гьабур чи районда гьикӀ кьиле тухуз хьана, гьикӀ чна чиз хьана? Дугъриданни, гьа культурадиз чна инал сад лагьайди и адаз год культуры лагьана, культурадин йис лагьана малумарун, им чӀехи фикир гун я чи гьукуматдин кьиле авайбурун патай и культурадиз. Ва кьвед лагьайди гьеле идалай виликни, вуч президентвилиз пуд лагьай срокдиз хкягъ хъувурла, акъудай сифтегьан гьадан къараррикай сад тир и майский указ, ирид лагьай майдин, гьам чи культурадин хиле кӀвалахзавай работникриз мажибар хкажун паталди ва культурадиз и ада пулунин такьатар чара авурла, гьадаз артух культурадиз фикир гун паталди. Дугъриданни, и кӀвалах вири ада уьлкведа хьиз чи республикадани, гьа жигьетдай яз чи райондани кьиле физва. Гьам кьиле тухун яз гьа указ алатай йисуз, амма юкьван мажиб чи абурун культурадин хиле кӀвалахзавай инсанрин 9068 манат хьанвай тир алатай йисуз. Им гила чи са кӀвалах за лугьун герек я, чи анра хуьрера иллаки кӀвалахзавай абур, и работникар гзафбур полштатрал алайбур я, гьакӀ ина икьван пулун тӀвар кьурла абур маса гъавурда татун мумкин я. Но им полный штат авай чкада ихьтин пулун такьатар. Абур сифте гьукуматдикай гуз жезвачир. Ахпа декабрдин вацра чаз пул хтана, чна хуьрерани вири чкайра заз авай ихьтин яда, вири чкайра информацияда гьабур агакьарнава и работникрин пул. ЦӀинин йисуз гьа и указдин бинедаллаз мадни артух хьун герек я чи абурун культработникрин мажибар, юкьван гьисабдай кьурла 10382 манат хьун герек я гьабурун и мажибар. За гьа лугьуз жеда, алатай йисан и абуруз, и пулунин такьатар чаз чара авунва, гьабурай и ада мажибрай, мажибар виридахъ чи работникрихъ агакьнава, вирида къачунва, чаз гьабурай бурж яз гьукумат чаз и мажибрай авач. Кьвед лагьайди заз и маса ихьтин кӀвалахдиз лугьуз кӀанзава, има мажибрай я. Кьвед лагьайди и пулунин чара авун лагьайла фикир гузва чи райондан и культурадин хилез лагьайла, сад лагьай за гьа лугьуз жеда, дугъриданни кьвед лагьай мертебада и дворец культурадин ина гзаф чӀехи ихьтин ремонтдин кӀвалахар тухванвай тир, гила кьвед лагьай мертебадин са тӀимил кьван и абур амай, и чкаяр. Гьана пуд ам помещение хъсандаказ ремонт авунва чи телевидение, исятда куь гьана авай абур. КӀвалахар им гьелбет чӀехи кӀвалах я. Мад лагьайтӀа, исятда квезни акунва инал видеокамераяр авач лугьуз ихьтин, чаз атайла ам ийизвай тир. Муьжуьд видеокамера артуханбурни эциг хъувунва. Яни инсанар кӀватӀ жезвай, мярекатар тухузвай чкай лагьана, вири патарихъай хатасузвал хуьн паталди, вири патарихъай и килигна, акуна, чирна кӀанзава. ГьакӀ хьайила чна и камераярни вири эцигнава, и кӀвалах кьиле тухванва. Исятда инал са пай кӀвалахар авунва, и йис куьтягь жедалди, гилан исятда квез чизва, и кӀвалахар противопожарный ихьтин абур, сигнализациядин ихьтин кӀвалахар давам жезва. Чи адалди, договордин адалди 24 лагьай январдалди гьабур а кӀвалахар куьтягьун герек я, имани гьелбетда чӀехи кӀвалах я. Алатай йисуз лап ихьтин чӀехи кӀвалах хьана, чна абур таргар ам авуна, малумарна, и музейдиз абур къачун патал. Чаз и районда чна фад лагьайвал цӀийи муниципальный музей ачухун мурад яз чна тадаракар кӀватӀнавайди я. Гила гьа и абур, и музейдиз гьабур эцигдай и абур тадаракар, оборудование къачун паталди чаз 750 агъзур манат пул ахъайна. Гьадахъ ингье къе-пака чаз хкана гьана тадаракар эцигда. Чна 20 лагьай адалди, январдалди гьа кӀвалахар заз чиз куьтягьун герек я, чна и муниципальный музей ачухда чи и дворецдин и зданида. И куь телевидениедикай менфят къачуна лугьуз кӀанзава, мад сеферда гзаф лагьайтӀа инсанриз чи халкьдин культурадихъ галаз, чи тарихдихъ галаз алакъалу ихьтин шейэр аваз хьайитӀа, чна тӀалабзава мад сеферда чи музейдиз куьмек гун, гьа шейэр музейдиз гъун. Ва гьанал гьелбетда гьабур гьа чпин тӀварарни алаз ни куьмек ганвайди ятӀа, ни гъанватӀа, гьабур чна музейни экспонатар яз музейда инсанриз виридаз аквадайвал, абур са кӀвалера хвеналда абур кам авай туш. Ам чи акьалтзавай инсанар, жегьилар вердишарун паталди, танишарун патал чи культурадихъ галаз, чи бытдихъ галаз, гьабурухъ галаз, яшайишдихъ галаз, гьабур чарасуз герек шейэр я, заз чиз гьабур гъана и чи музейда хьайитӀа, гьелбетда, лап хъсан ихьтин кӀвалах жеда. Ва и 99 агъзур манат гана чна и герек тир гьа музейдиз ва чи и идарадиз, центр хьанвай цӀийи, адаз, Центр традиционной культуры народов России, гьаниз оргтехникани къачунва. Ва къачунва чна гьаниз и чи центрада эцигдай и абур кьенчи къапарин ихьтин амани коллекцияни къачунва, хъсан-хъсан абур эцигна килигайтӀа жезва. Санлай къачурла, и финансирование патахъай чи культурадиз алатай йис лап хъсан йис хьана. Дугъриданни, за умуд кутазва и къвезвай йисни хъсан жеда ва чи работникри вахт-вахтунда чпи мажибар къачуда ва чаз герек кӀвалахар, вилик квай мярекатар чна кьиле тухуда. Чухсагъул, Мурадин Бабаханович. Гьелбетда, инал куьне лагьай и хъсан агалкьунрин патахъай гьеле мумкин я Министерство культуры Дагъустандин квез мадни грамотаяр хтун, и кар шад жедай кӀвалах я. Ну, вири кӀвалахар, заз чиз, и лап дуьзгуьн авайвал лугьудайди ман. Къайдада ава лагьайтӀани, заз чиз, дуьз къведач, вучиз лагьайтӀа хуьрера бязи клубар амач, бязи чкайра библиотекаяр кардик кумач. Гьа дараматар лап куьгьне хьанва. Заз ихьтин амай са бязи кимивилерикай лагьана кӀанзава. Дугъриданни, куьне лагьай ихтилат лап дуьз ихтилат я, вири дуьзвай кӀвалахни авач, вири дуьзвай кӀвалахни авач. И агалкьунрихъ галаз кимивилерни чи кӀвалахда гьелбетда ама, хейлин ама, чаз абур чизва, чна абур арадай акъудун паталди зегьметни чӀугвазва. И виридалай чӀехи чи ихьтин кьилин тӀал исятда ам я хьи, сад лагьайди, чи уьлкведа кьабулна 131 лагьай и федеральный закон кьабулна, гьа и культурадин учрежденияр гьабур и хуьрерин администрацийрин ихтибарда туна. Ихтибарда туна, гьелбетда, има хъсан хьуй лагьана чкадал алай инсанар, гьелбетда, райондиз ам хьайила, ибур таби тирла, гьамиша гуьзчивал тухузвач, а чкадал алай абуру тухузва. И патахъай, гьелбетда, хъсан кӀвалах я, а муькуь патахъай лагьайтӀа, ина са тӀимил хаталувал ава, и единое ихьтин культурное пространство лугьудай са ихьтин ам ава, понятие, амма тӀимил кьван гьамиша чавай хуьз жезвач, хуьз жезвач. Идахъ вичин метлебарни ава, метлебарни ава. Хуьрерин администрацийриз исятда кьуртӀа ахъайзавай пул инсанрин кьадардиз килигна ахъайзава. КъачуртӀа чна исятда и гъетягърин, амма сельский администрация къачуртӀа, поселениедин, гьана инсанар, хуьрер гзаф ава, амма инсанар тӀимил авай хуьрер я. Гьар са хуьре ава и клубный учреждениярни ава, бязи чкайра библиотекаярни ава. Ахпа абуруз ахъайзавай пул инсанрин кьадардиз килигна ахъайнавайди. ГьакӀ ина гьабуруз и зарплата, и мажибар гун гьа, ну, муьжуьд, ана кӀвалахзавай аниз, работникриз четинза акъваз, за анихъай лугьузвач, ахпа алава яз абуруз подписка авун, абуруз ремонтар авун клубный учрежденияр, чка. Чебни клубный абур учрежденияр чи районда авай саки вири вад хкатайла, вад хкатайла, вад ибур типовой са гьал хъсан ихьтин абур я, амма абур вири, абур я, атӀа 30-40 лагьай йисара народным способом, халкьдин иштираквал аваз эцигнавай куьгьне ихьтин адакай, кирпичрикай эцигнавай абур я, дараматар я, абур вири чкӀидай гьалда ава. ГьакӀ ина четин жезва, чаз гьа кӀвалах хъсан чизва. Зи фикирдалди, эгер амма, исятда библиотекаяр гьакӀ хканва централизованный библиотечный система хъувуна, гьалч хъувунва и центральный райондин библиотекадал. И ихтилатар ава, и закон дегишарна авунва, гьа хуьрерик гвай клубар гьабурни, абур клубный учрежденияр, культурно-досуговый учрежденияр исятда цӀийи къайдада, гьабурни и отдел культурадал, администрациядал, ну, райондин хкведайвал. ГьакӀ хьайитӀа, за чиз хъсан жеда са патахъай, чна единое культурное пространство лап тир къайдада чагай хуьз жеда. Кьвед лагьай патахъай мумкин я инал, и по мажибрай кьабулнавайди хьиз гьахьтин, исятда чи гьукуматди кьабулнава абуру. И аялрин дошкольный учрежденияр авун паталди, ам, вири уьлкведин ихьтин программа кьабулна, гьарни эцигзава, чаз аквазва чи райондани, масанрани ава. Гьабур са арада кьабулун мумкин я гьахьтин программа, и культурадин дараматарни гьабуру учрежденияр эцигун, гьакӀ хьайила гьабур куьмек жеда. Амма райондивай или хуьрерин администрацийривай абур гьелбетда жедай кӀвалах туш. Чи инал кьуртӀа вообще абур авачир, саки клубный дараматар авачир чкаярни ава. Пуд чкада кьуртӀа чна, има арендованный ихьтин кьуна, керида кьуна ишлемишзавай чкаяр я. Ихьтин кӀвалахриз чна фикир гузва. Вот и гъиле авай йисуз исятда и хтанвай документрай кьиле фида чи ана райондани аттестация, сад лагьайди аттестация, гьа абурун дараматар гьикӀ ава, гьикӀ авачтӀа вири. Ну, чаз абурун шикиларни галаз, абурун авай гьал вири информация чахъ ава, чна ганвайди информация Министерство культурадизни. Ну, гила гьана галаз атана комиссия туькӀуьрна, гьи къайдада гьа дараматар ава, авач, ана кӀвалах жезвайдини, жезвай тушни. Ва кьвед лагьайди аттестация гьа анра кӀвалахзавай инсанринни. Има чуьнуьхдай кӀвалах туш, анра образование авачир, има лап ам я, культурада вичин махсус образование авай инсанар чи районда тӀимил ава, жегьилар тӀимил физва гьа рекьяй кӀелиз, махсус образование авайбур авач. А муькуь инсанар, гьабур аттестация фена кӀанзава. Гьабур гьикӀ кӀвалахзаватӀа, гьабур чпин кӀвалах авай чка гьикӀ хуьзватӀа. ГьакӀ ина зи тӀалабун я вирибуруз, килиг тавуна, куьмек гузвани, гузвачни. Ну, жува кӀвалахзавай чка я, куьгьне чкаяр тирдини чаз чизва, са гьал жедайвал жуван къуватралди. Ихьтин, ам авуна, ранг гъана, мишреб гъана. Яни гьакӀ фейила адаз тевледиз фейидавай, им культурный учреждениелай кӀвалахнавай чир жедайвал, цларал ихьтин агитациядин, абур наглядный агитациядин чарарал кхьена яна кӀанзава, им лап чӀехи ихьтин расходар кӀанзавай кӀвалах туш. Ва гьана ихьтин и къугъвадай шейэр эцигун паталди халкь, инсанар ихьтин желб ийидайвал, гьахьтинбур эцигна. Подписка авун патахъай чна совещаниеда лагьайди я, и маса чӀехи изданияр жезвачтӀани, абур къиметар багьа я, и чи лезги чӀалалди, милли чӀалалди акъатзавай изданияр, гьабурун подшивка авуна, гьабур кӀватӀал авуна, гьана инсанар къвез виридаз исятда кӀвалерани ихьтин кхьидай мумкинвал авач, гьабур килигдайвал ихьтин кӀвалахарни гьелбетда авуна кӀан жеда, гьакӀ хьайила хуьрера гьа абур амукьна ийида, клубный учрежденияр, гьана кӀвалахзавай инсанарни, гьабур за чиз гьакӀ хьайитӀа пис жедач. Инал, Майрудин муаллим, чна къе гьелбетда тафаватлу жезвай работникрин тӀварар, я тахьайтӀа кӀвалахдиз яб артух тагузвай работникрин тӀварар кьадатзавачиз яни, гьабур санлай кӀвалахдилай рази жезвайди, культурадин работникрин хуьрерани. ГьакӀ яни? Санлай къачурла, ихьтин кӀвалахзавай абурни ава, инсанарни ава, кӀвалах тийизвайбурни ава. За кӀвалахзавайбур чна гьикӀ фикир гузва лагьайтӀа, чна тухузвай вири мярекатра активнидаказ иштиракзавай инсанар ава. Гьабур чна и адаз, и абурни гайиди я, и грамотаярни гана, и чна абуруз ихьтин пулунин ихьтин премиярни гана. Санлай къачурла, пис авач, хъсанзава, кьуртӀа чна гьа хуьрерин работникрин бинедаллаз чна туькӀуьрнавайди фольклордин хор, Куьре лугьудай хор туькӀуьрнавайди я. Чаз инал и КӀарчагъ лугьудай фольклорни ихьтин ам хьанва, ихьтин десте хьанва. Чна гьабур чна инал къалурзавайди я тухуз чи ихьтин чӀехи мярекатра. КӀарчагърин абур чи адетар тир лезгийрин, гьабур виридалай хъсандиз гьа дерединбур. Амма иштирак тийизвай инсанарни ава, иштирак тийизвай гьакӀ, гьелбетда, гьабурун гьикӀ иштиракзава, абур гьикӀ иштиракзавач. Гьабурун, чаз абур вири чизва, чаз гва абурун, абурни, хейлинбурун, абур иштиракнавай мярекатрин кьадар гьикьван я, абур чпи тухванвай мярекатрин, абурун виридан планар, абурун виридан отчётар, абур ингье, адаз, 13 лагьай числадиз, январдин вацран исятда абур отчётар гваз вири хуьреринбур хквезвайди, чна отчётар къачуда, кӀелда, килигда, къимет гуда, гьелбетда, аттестация фидайла гьа кӀвалахдизни чна фикир гуда. Вот гьа хуьрерин абур галаз, и абурун культурный досуговый центрайрин инсанар галаз чна гьазурвал акуна тухвайди я чи ама коллектив, и Шарвили анизни чӀехи сувар я, им гьелбет юбилейни аман тир, суварни тир. Гьаниз тухвана гьана чи абуру коллектив сад лагьай чка кьуна, чаз ихьтин адаз чи культурадиз чӀехи премиярни гайиди я. Гьелбетда, мад чакай лагьайтӀа жеда, абур иштираквилер авуна, чӀехи мярекат кьиле фена чаз районда 180 йис чи алим, чи тарихчи, чи ама Алкьвадар Гьасан эфендидин юбилей кьиле тухвана чна, и районда тухвана, и центрда тухвана, гьакӀ вичин хайи ватанда Алкьвадрин хуьрел, гьадан сурал фена. Гьелбетда, има республиканский ихьтин мярекатдиз элкъвена, гьана лап ихьтин атай мугьманарни гзаф рази хьана, хъфена гьам и Дагъустандин телевидениеда, масанрани къалурна халкьдиз, раиж авуна. Ва инал чна мад ихьтин къачуртӀа, лап кьетӀен кӀвалахрикай чи районда жезва, лап хьанвай шаз чӀехи кӀвалахрикай сад, и Дагъустанда авачир хьтин Музей Победы, Гъалибвилин музей ачухна Цмурин хуьре. Гьам ачухнавайди я Шайдаеври чпин хизандин патай, чпин такьатралди эцигна, ачухна экспонатар кӀватӀиз, гьелбетда, вирида сифте нубатда хуьруьн жемятдин, школадин, культурно-досуговый центрдин работникрин, гьакӀ чи администрациядин гуьзчивилик кваз материалар кӀватӀна, Дагъустанда авачир хьтин хъсан музей ачухна. Им, гьелбетда, шадардай кӀвалах я, чун а кӀвалахдал, гьелбетда, шад я. Мад за инал къетне лагьайвал, и муниципальный музей ачух хьайитӀа чи районда, им чаз атай, паталай атай мугьманриз къалурдай чи тарих, чи культура, гьи гьал гьихьтин тиртӀа, гьихьтинди ятӀа, им, гьелбетда, чазни ихьтин са мумкинвал жеда, гьа музейни хъсандал ийиз чун, гьелбетда, алахъда. И мадни лугьуз кӀанзава, и чна и мярекатрикай рахайла, и шизан йисуз тухвай, чна сифте яз ам авуна, и администрациядин пулунин такьатар, ам авуна Алкьвадар Гьасан эфендидин Асари Дагъустан лугьудай тарихдин ктаб, вири Дагъустандиз машгьур, гьам лезги чӀалалди, амма вуч туьрк чӀалалди кхьена акъуднавай тир, атӀа вилик урус чӀалаз гьадан гада Али Гасанов перевод авуна, 1938 лагьай йисуз урус чӀалал перевод акъатна, лезги чӀалалди авай тушир. Гьам чна ихьтин акъудна шаз, гьам и суварин вилик, гьадан юбилейдин вилик акъудна. Гьелбетда, тӀимил тираж аваз акъудна чна, исятда ктабдал мадни кӀвалахзава, и алай йисуз сифте и адалди, мартдин вацралди, чна гьелбетда ам хъсандиз вичин дуьз, ам аваз ихьтин жилд алаз, дуьз вичин вири кӀвалахар ихьтин фикирда кьуна, дуьздаказ гьа ктабдин лап гзаф тиражар акъудда, гьам чи кӀелзавайбурухъ чна агакьарда. Мад заз ихьтин ам лугьуз кӀанзава, са кӀвалах алатай йисуз кьиле фейи, чи адаз и дворец культурадиз, сифте адаз клубдиз, ам дворец культурадиз, ахпа гила центр хьанвайди традиционной культуры народа России, тӀвар ганвай тир чи чӀехи ихьтин, ам политический деятель, чи и Кьасумхуьруьн районда са шумуд йисуз, хейлин йисара регьбервал гайи райондиз. Ва ахпа Лезги газетдин редактор хьайи, масанра кӀвалахай Абдуллагь Гаджимирзоевич Тагиров тӀвар ганвай тир. Фадлай исятдани чи центрдал гьадан тӀвар ала, амма гьадан тӀвар ганвайди къалурдай лишан гьайиф хьи алачир. Чна желб авуна чи, амма Ахмад Адилов, чи тӀвар-ван авай ихьтин машгьур чи художник, гьадак туькӀуьриз туна скульптурный ихьтин барельефдал, ам авуна, яна гьадан тӀвар гана, исятда чна цлал янава, чна гьа кӀвалахдални гьелбетда шадвал ийизва, им фадлай хьана кӀанзавай кӀвалах тир, исятда авуна гьадан портретни ягъиз туна чна, чӀехи портрет, гьам чна чи музейдани эцигда. Чухсагъул, Мажидин Бабаханович, куьне винидихъ сифтедай лагьана, культурадин йис 2014 лагьай йис тиртӀани, а йисар давам жезвайди, вучиз лагьайтӀа культура хуьн тавуна хьуй, чна несилрал агакьар тавуна хьуй, чи халкьдин тарихдикай, культурадикай затӀни чир жедач. ГьакӀ хьайила заз квез и алукьзавай Ватандин чӀехи дяведа чи халкьди гъалибвал къазанмишна, къейд ийизвай 70 йисан юбилейдин йисуз мадни еке агалкьунар, еке гъалибвилер хьана кӀанзава культурадин рекье, къуй чи халкь шадарун патал квез еке къуватар гурай. Чухсагъул.